teimlo fel dwi'n pryderu llai rwan ag o'n i. So o'n i'n pryderu am o bron i pob dim blynyddoedd yn ôl am gymaint o pethau. I fi oedd mae gorbryder wedi bod yn fel problem ers blynyddoedd wan. Dwi'n pryderu am lot o bethau, ond mae jyst fatha medru gael hwnna dan reolaeth trwy fatha edrych ar adnoddau neu just darllen hefyd. Mae darllen yn helpu i fi just medru bron am fatha switch off fyny mhenni. Ond ie, dwi'n teimlo fatha bod yn adnoddau sydd wedi bod ar gael wedi bod mor help mawr i fedru just fatha chwnsela. Mae hwnna wedi bod yn peth mawr i fi hefyd, fedru siarad efo rhywun am sut dwi'n teimlo, am y ffaith mod i yn rhan o'r cymuned LDT. Mae wedi bod yn gret i just fatha gael, yn enwedig trwy gyfrwng Gymraeg, mae wedi bod yn gret oherwydd mae just fatha y teimlad o fedru siarad i bobl yn y mamiaeth ynglŷn â pethau mor personol a iechydmeddwl. Mae hwnna wedi bod yn help mawr i fi. Os i pethau'n digwydd yn rhy sydyn, ti'n gwybod lle dwi ddim yn cael, illa bod fi ddim yn cael moment rhwng yr meddwl negyddol a'r meddwl negyddol nesaf. Ydw i'n gwneud beth iawn, ydw i'n y lle iawn, ydw i'n gwneud y cwrs iawn, ydw i'n mynd i wneud hyn, ydw i'n mynd i allu cadw teulu fi a dod â bwyd ar y bwrdd a talu'r mortgage a bod dim arall. Mae jyst yn pan mae bob dim fel la, mae o'n mynd yn lot i ddelio efo. Mae iechydmeddwl i fi wedi bod yn rhywbeth dwi wedi gwffio efo rili ers 20 mlynedd drosodd ar ôl colli mab pan o'n i'n 21. Wrth gwrs dwi wedi cael chwnsela, dwi wedi cael cymorth i helpu fi efo'r broses galar. Ond mae yna rei pethau sydd jyst ddim yn mynd i ffwrdd a mae hynna lot o gwaith meddwl sydd fi drwy'r amser achos dwi'n naturiol y meddwl y gweitha. Achos dwi'n meddwl pan mae rhywbeth mor syfrdanol wedi digwydd yn bywyd chdi, mae'n anodd peidio meddwl hynna drosodd. Wedyn, fatha pan ddeis i Mhrifysgol, o'n i'n meddwl y gweitha, ac oedd hwnna'n battle bob dydd yn y dechrau. Poeni am bob dim yn mynd i'n wrong, bod fi ddim yn mynd i llwyddo, bod fi ddim yn mynd i fedru wneud o, bod fi'n mynd i adael yn heulu lawr. Just yr negyddol drwy'r amser. Y cymorth o'n i'n gael, y counselling geis i oedd i wneud yn uniongyrchol a galar. A dyn rwan, fatha 20 mlynedd ers i fi fod trwyddo fo. Dwi wedi treinio i fod yn cymorthu pobl sydd yn mynd drwy galar hefyd. A dwi'n gallu rhoi rhywbeth yn ôl, ti'n bod i system nath helpu fi. A mae o jyst wneud gwahaniaeth anferthol gwybod bod chdi'n gallu helpu rhywun arall sy'n mynd drwy rhywbeth tebyg, ti'n gwybod? Wel, dwi'n trio edrych ar gorbryder fatha ton yn y môr sydd yn fel, mae o yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Ac os da chi ddim yn rhyw fath o, dwi'n meddwl sut ti'n disgrifio fo, ond os da chi'n medru gwneud ddim fatha crasio, wneud i'r ton yma crasio ac gadael i'r ton mynd yn fwy ac yn fwy trwy pethau bach fatha i fi yoga, myfyrio, a siarad efo pobl eraill, lliwio hefyd. Mae hwnna'n pethau bach fel yna yn gwneud i'r ton yn llai wedyn. Achos pan o'n i'n ifanc neu yn ysgol uwchradd, o'n i just fatha o'n i ddim yn edrych ar ôl iechydmeddwl fi lot o gwbl rili. O'n i just yn fel, o'n i'n poeni am gwaith ysgol a gael mewn i uni, rhywbeth mor syml â hynna, just fatha o'n i'n poeni am. Felly oedd gallu yn y prifysgol wedyn, pan nes i dod i'r prifysgol, o'n gymaint o adnoddau, pobl fatha chwnselydd y gwmpas. Oedd pethau fel yna wedi helpu iechydmeddwl fi lot ac jyst i fedru jyst fatha bod yn ymwybodol fod iechydmeddwl fi ddim wedi bod mor dda, ond dwi'n gallu jyst cychwyn off efo siarad efo rhywun. Mae hwnna'n un peth fedrwch chi wneud. Jyst i dadlwytho lot o pryderon oedd gennai yn y brifysgol. Ac bod hwnna'n fel anonymous hefyd, a fod chi ddim yn gorfod poeni amdan unrhyw ymateb achos maen nhw'n jyst yn mynd i gwrando arnoch chi. Oedd hwnna'n help mawr hefyd. Dwi'n meddwl bod iechydmeddwl dal yn fatha
tabw, really. Fatha bod yna stigma o gwmpas o pan mae pobl eisiau siarad amdano fo, neu bod nhw eisiau agor eu hun fyny at pobl. Dwi'n meddwl bod yna yn enwedig mewn llefydd, wel, dwi wedi ffindio mewn llefydd gwledig, mae o'n anoddach i wneud, dwi'n meddwl, falle. Dwi dal yn meddwl mae yna lot stigma. Dwi'n sgwennu blog amdan profiadau fi i drio helpu mama eraill sy'n mynd drwy'r un peth. Achos di pobl ddim yn licio siarad amdan teimladau. A dwi'n meddwl mae hwnna'n un o'r pethau o'n i'n dod o deulu bach reit hen ffasiwn. Oedd pobl ddim rili yn rhannu sut oedden nhw'n teimlo. Dwi'n meddwl gael rhywle saff a agored i bobl medru siarad. Dwi'n meddwl da ni angen, da ni angen, dwi'n beth yw'r gair fel, just creu y lle saff yna i bobl medru siarad am iechydmeddwl. Ond mae pethau wedi mynd yn well, dwi'n meddwl. Swn i'n licio i neb cau i teimladau i ffwrdd achos bod nhw'n meddwl bod o ddim yn iawn. Achos mae beth ti'n deimlo, dim ond beth ti'n deimlo, mae o'n valid. Mae o'n be wyt ti'n deimlo yn wir. Wedyn mae'n bwysig rhannu i bobl ddallt.